オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬祐介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けします。本日のアラカフェットの担当は大輔先生です。それではどうぞよろしくお願いします。 Bonjour à tous, c'est Daisuke. Comment allez-vous? 皆さんこんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。いよいよ今年も残すところあと4日となりましたが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。連日テレビで報道されている黄色いベスト運動、フランス語では La manifestation du gilet jaune と言いますが、心配ですよね。在仏日本大使館もフランスにいる方に対して注意喚起をしていますので、フランスに滞在中の方や年越しをフランスで過ごされる予定の方は引き続き気をつけるようにしてください。ところで年越しというと、日本とフランスでは過ごし方が大きく異なります。日本はクリスマスを恋人と過ごして、年越しを家族と過ごすというのが一般的ですよね。一方、フランスは一般的にはクリスマスを家族とゆったりと過ごして、年越しは友人や知人と賑やかに過ごします。そして、年が明けるとその場にいる人みんなとボナネーと言いながら、頬と頬をくっつけて、という音を鳴らす挨拶、ビズをします。年越しパーティーに行くと、全然知らない人とも、ボナネーと言いながらビズをします。人見知りの人にはかなりハードルが高いですが、これで鍛えられそうですよね。ちなみに、このボナネーは、良いお年をという意味で、年が明ける前にも明けた後にも使えます。また、ボナネに良い健康という意味のボンサンテをつけて、ボナネエボンサンテというと、健康で良い一年をという意味になります。年が明けた元日はどのお店も休みなのは日本と同じなのですが、日本と違うのはその翌日、1月2日になると、もう何事もなかったかのように日常生活が始まります。日本は正月三が日という言葉もあって、1月3日まではお正月気分ですが、フランスでは1月3日にはもう学校の授業が始まるというようなところもあります。その代わり、クリスマスをしっかりと休むので、12月24日と25日はほとんど全てのお店が閉まります。観光地のカフェやレストラン、お土産屋さんなどは開いていますが、それ以外ではほとんど買い物をすることはできません。長いところは12月24日から3、4日休んだままになるというようなところもあるので、日本のようにコンビニなどはありませんから、日用品や食材の買い物はそれまでに済ませておく必要があります。忘れてしまうと、僕のように数日間水豚で過ごす羽目になります。気をつけてください。では、ボナネ以外の新年の挨拶も覚えておきましょう。Meilleur vœu。Meilleur vœu。これは直訳すると、より良い祝意という意味ですが、おめでとうございますという意味で使われます。Meilleur
も、ぶ、も、う、という発音が少し難しいですが、音で覚えてしまいましょう。そして、ボナネやメイヤーブに、2019年のためにという、pour 2019をつけると、2019年明けましておめでとうございますという意味になるので、ぜひ使ってみてください。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、僕大輔がお届けするフランス語レッスンです。今回は、会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして、第2部は、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回はその第3弾として中学校についてセバスチャン先生とヴァネッサ先生にお話ししていただきました。それでは早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。先ほどところで年越しというとと言いましたが、このところでという表現を今日は覚えていただきたいと思います。とっても短いフレーズなのですが、さあ、フランス語では一体どのように言うでしょうか？正解は、オフェット。オフェット。オフェット。前置詞のあと事実、事柄という意味の名詞、le fait でできています。直訳をすると、その事柄についてという意味になりますが、あまり深く考えずに、まるっと、ところでという意味で覚えてしまいましょう。前置詞のあと定冠詞の le は、縮訳を起こして、あ、ゆ、おとなりますので注意しましょう。また、le fait は単数形で語群の最後に来ると、fait と最後の t も発音することが多いので覚えておきましょう。そして、au fait を誤って、en fait と発音すると、実はという全く別の意味になってしまうので、しっかりと、オフェット、オフェットと発音してください。友達との会話中に別の話題を振りたいなと思ったら、オフェット、ところでさ、とぜひ使ってみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから、無料メールレッスンにご登録ください。それでは、Je profite de l'occasion pour vous souhaiter à vous et à votre famille une excellente et fructueuse année. Bonne année!大輔先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして、第2部ではアンサンブルメイト様からご要望いただいたフランスの教育システムについて、
幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回は中学校についてセバスチャン先生、バネッサ先生にお話ししていただきました。 Bonjour à tous, bienvenue sur Ensemble en français à la cafette. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de recevoir Sébastien, professeur à Ensemble en français. Bonjour Sébastien. Bonjour. Comment vas-tu? Très bien, et toi? Je vais très très bien, merci. D'autant plus qu'aujourd'hui, nous allons parler du collège. Oui, ce sera avec plaisir. Bon, alors, est-ce que tu te souviens un petit peu du collège? Est-ce que tu peux nous en dire un peu plus? Ben, le passage au collège, hein, quand on entre en première année de collège, donc en sixième, c'est l'un des moments les plus importants et les plus impressionnants, je pense, de la scolarité. Bien sûr. Parce que quand on est en CM2, donc la dernière année de l'école primaire, on est les plus grands. Oui, tout à fait. On est les plus grands de l'école. Et après, là, on va passer au collège, on devient les plus petits, mais tout est différent. Donc, à l'école primaire, on ne bouge pas de la classe, hein, c'est le professeur qui vient, comme tu disais, tandis qu'au collège, il faut bien savoir dans quelle classe il faut aller. Hein. Chaque heure, on doit se déplacer dans une autre classe, il faut la chercher. Exactement. C'est un peu compliqué, hein, parce que il n'y a pas des petites pancartes comme au Japon dans le couloir qui sont en haut de la porte. Non, non, en fait, c'est écrit sur la porte, donc il faut bien regarder. C'est ça. Il faut bien connaître le collège. Oui, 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 tout à fait, tout à fait. C'est vrai que c'est beaucoup de changements d'un coup. Ouais. On commence aussi à avoir vraiment un changement dans les emplois du temps. Puis on a les fameuses heures de perme aussi. La permanence. Donc quand on n'a pas cours, on n'a pas le droit normalement, si on ne sort pas du collège, on n'a pas le droit d'être dans les couloirs ou dans la cour. Ouais. Donc on doit aller en permanence pour s'occuper, travailler. Et c'est vrai que c'est beaucoup de changements d'un coup. On a perdu pour la plupart ses amis, parce qu'on n'a pas forcément de maternelle, primaire, souvent c'est ensemble, mais pour le collège c'est un peu différent. Donc c'est un peu traumatisant hein, quand même. ouais, c'est vrai. Et puis on a aussi... Ça fait un peu peur, hein. Oui, et puis on a aussi beaucoup plus d'heures de cours. Hein, on passe à 26 heures minimum. Puis bon, souvent on a des options. Moi j'avais option sport, donc oui, on faisait deux fois plus de sport que les autres. Voilà, ça prend du temps. Et on doit aussi choisir la langue que l'on veut étudier. Ah oui. Alors moi c'était l'anglais, je ne sais pas pour toi. Ouais, moi aussi j'ai pris anglais. Anglais. Bon, à l'époque on n'avait pas beaucoup de choix. En 6e, on a le choix entre l'anglais ou l'allemand. Voilà. On pouvait prendre le latin, je crois. On pouvait prendre l'option. Il y a certaines écoles qui proposent le grec également, c'est un peu plus rare. Mais alors quand on est au collège, si on prend anglais première langue, après on peut choisir l'allemand ou l'espagnol. Et maintenant, il y a même plus de langues. Mais par contre, si on prend allemand première langue, on est obligé de prendre anglais ensuite. Ouais, voilà. C'était ça un peu le côté dommage, ouais. Oui, voilà. C'est vrai qu'on est un peu... Apparemment, maintenant, il y a un peu plus de choix. Il y a pas mal de lycées qui enseignent le chinois et le japonais, d'ailleurs. Oui. On a aussi les langues du Moyen-Orient, comme l'arabe ou ce genre de langue. Alors, on a un peu plus de choix, c'est vrai. Et alors, concernant le midi, la pause du midi, une fois de plus, rien ne change, hein. On peut manger à la cantine, on a 1h30 de pause. Par contre, on peut finir beaucoup plus tard. C'est terminé l'école qui terminait à 16h30. Là, par contre, on peut finir beaucoup plus tard, jusqu'à 5h30, il me semble. 5h30, voire 6h, selon les options. Ouais, 6h, je crois bien. Ouais, ouais, c'est vrai. Ouais. Alors, est-ce que tu avais un téléphone portable au collège ? Alors oui, j'ai commencé à en avoir un à partir de la 3e. Oh ! Ah, écoute, moi je n'ai pas eu cette chance. Alors justement, tu parles de la 3e, il faut le préciser. Donc le collège, ça se fait aussi en 4 ans. On a la 6e, la 5e, la 4e et la 3e. Et donc normalement, si on n'a pas redoublé, donc redoubler ça veut dire faire à nouveau la même classe, eh bien on termine le collège à 16 ans.
Ou alors 15 ans et quelques mois, peut-être. Oui, oui, oui. Ça dépend de son anniversaire. Oui, alors, c'est vrai que moi, donc, je n'avais pas de téléphone portable, mais on avait beaucoup plus de liberté sur les objets qu'on pouvait amener à l'école. Oui. Mais de toute façon, il n'y avait pas beaucoup de gens qui avaient... Pas beaucoup d'enfants avaient un téléphone portable quand même. Hein. Non, voilà. Aujourd'hui, c'est un petit peu différent. C'est aussi un peu un débat avec les parents. Est-ce qu'on autorise le téléphone ou non? Mais c'est vrai que c'est assez pratique hein, pour savoir quand aller chercher son enfant et tout ça. Et savoir... Moi, je n'utilisais pas pour ça, mais... L'idée première, l'utilisation première de la part des parents, bien sûr. Oui, c'est vrai. Alors, tu faisais comment pour aller au collège? Alors, tu y allais tout seul, c'est ça? Oui, oui. C'était à 8 minutes à pied. Waouh, 8 minutes, quelle chance. Ouais. Moi, c'était à une demi-heure, mais j'y allais quand même. Eh ben, c'est bon pour la santé, ça aussi. Oui, tout à fait. Quand il fait froid, ça donne... Exactement, hein, ça fait travailler les neurones. Non, mais c'est vrai que oui, je rentrais seule et c'est à partir du collège que j'ai commencé à rentrer seule. À partir de la primaire, c'était peut-être un petit peu tôt pour mes parents, donc ça dépend un peu des gens. C'est vrai que c'est encore une autre différence avec le Japon. Au Japon, on voit des enfants très très jeunes, seuls dans les transports en commun et qui vont rentrer à l'école. C'est vrai, ouais. En France, c'est un petit peu plus dangereux, il faut faire un peu plus attention. Ouais, ouais, j'ai toujours été étonné de ça. Surtout à Tokyo, je me rappelle bien avoir vu des petits bouts de chou. Hein, je sais pas, il devait avoir 6 ans, même pas. Mm-hmm. Ouais, 6 ans. Il prenait le métro, alors que c'était déjà bientôt 9h du soir, quoi. Voilà, hein, c'est vrai que en France, c'est un peu plus dangereux de faire ça. Déjà, nous, à 9h du soir, on était quasiment dans le lit. Hein. Ah oui, hein, oui, tout à fait. C'est vrai que c'est pas une heure pour être dehors. Oui, donc voilà pour le collège. Est-ce que tu aurais une petite anecdote à nous raconter ou quelque chose à ajouter? Ouais, bon, j'en ai plein des anecdotes, alors je ne sais pas par où commencer, quoi. D'abord, non, quelque chose de pratique, bon, le carnet de correspondance. Oui, tout à fait, c'est vrai. Alors, bon, il faut savoir donc que... Attends, c'est un peu compliqué. On n'est pas très libre, hein, quand même. On entre dans le collège. Quand on entre dans le collège, on doit montrer le carnet... un surveillant qui est au portail. Oui. Et il dit, ouais, c'est ok, tu peux passer. Tout à fait. Et si on arrive en retard, hein, si on arrive après la fermeture du portail, là, on est bloqué. On peut pas rentrer. Alors là, on est obligé d'aller dans le bureau des surveillants. Ils vont écrire le mot. Ils vont écrire dans le carnet que l'enfant a été en retard, il faudra le faire signer par papa ou maman hein, et revenir demain, le lendemain. Exactement. Montrer que ça a été signé. Voilà, c'est ça. Et on n'était pas vraiment libre non plus de sortir du collège si on avait d'autres cours dans la journée. Exactement. Si on a plus cours, imaginons je sais pas, à 2h ou 3h de l'après-midi, le professeur est absent, ou alors c'est un jour comme ça, hein, ça arrive, c'est un jour comme ça, on a plus cours, ok, on peut sortir. Exactement. Le surveillant va regarder le carnet de correspondance, hein, il y a le programme, l'emploi du temps dedans, il dit ok. Si on a un autre cours, on peut pas sortir, hein, on est bloqué. Moi, je me rappelle très bien que, ouais, on a essayé plusieurs fois d'escalader le grillage et de sortir du collège. On a même fait un trou dedans. Ah bah bravo! Oui, alors c'est vrai que oui, le collège, c'est le début de pas mal de nouvelles expériences. Ouais. Alors moi, je me souviens que c'était le début des casiers. Les casiers où on pouvait ranger ses livres, etc. Tous les collèges ne faisaient pas ça d'ailleurs. Hein. La plupart des collégiens ont des sacs énormes qui sont très très lourds pour le dos. Mmh. Mais moi, c'était le début des casiers et on se sentait très grand parce que c'était comme un peu aux États-Unis, les lycéens avec les casiers et tout ça. Et on avait l'impression d'être dans la grande école et de faire partie de la cour des grands. Oui, c'est vrai, ouais. セバスチャン先生、バネッサ先生、ありがとうございました。フランスの中学校も日本と同じく、小学校とは環境が大きく変化するようですね。
より行動を監視され制限されるという状況も印象に残りました。次回もフランスの中学校についての対談をお届けしますので、皆さんどうぞお楽しみに。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛にお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。